Akubwera kuzacheza ndi anthu amene akufuna amve mfundo zachitukuko kuchokera kwa mtsogoleri wawo kuno kwenikweni ku Nyanja, mboma lino la Mangochi. Kukamba nkhani ya nyengo kuno ku Cape Maclear, ndithu lero kwachabwino kwambiri chifukwa kukuwala, koma dzuwa limene timalitchula kuti dzuwa la Mangochi ndiye lawala la nnanu. Koma chosangalatsa kwambiri nchokuti constituency ino imene tili ndi constituency imene imatchedwa kuti Mangochi Monkey Bay, kumene ndithu amene akuyimira mchipani chimenechi cha Malawi Congress Party ndi wachiwiri kwa mlembi wa chipani chimene cha MCP, kapena kuti Deputy Secretary General, Bambo Gerald Kazembe. Pasonkhana anthu ochuluka kwambiri pano pamene tili pabwalo la skulu ya primary ya Cape Maclear, ndipo anthu amenewa ambiri mwa iwo ndithu avala makaka a chipani chimenechi cha MCP. Komanso pabwera anthu, ndaona angakhale ena amene avala makaka a zipani zina afikanso pompano. Chachikulu kungoonesa umodzi umene ulipo pakati pa anthu akuno. Mbali nayi anthu akuvina ndithu nyimbo zoyimbidwa ndithu ndi Kendo Kamwendo, mnyamata uja, mmodzi mwa anyamata a nyembanyemba. Ndipo padakali pano mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu pamalo pano. Pamene ndayima pano ndikutha kuiona galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino, ndipo nthawi ina iliyonse akhala akutuluka mgalimotomo kuti ayende kukakwera pa galimoto la mpandadenga pamene ayankhule kwa anthu ochuluka kwambiri amene asonkhana kuno. Tili kwenikweni ku nyanja, ndipo pamene ndili pano kumanja kwangaku ndi mathandawa okhaokha ausipa, komanso kumanzere kwangaku ndi mathandawa okhaokha ausipa. Angakhale kafungo kamene tikumva kuno ndi kafungo kokhakokha ka nsomba, konena kuti kodi kuno tingochokachoka popanda kunyamula kaphukusi? Koma ayi ndithu, ndi chisangalalo chokhachokha. Mani wa chipani cha Malawi Congress Party mchigawo chino chakummawa, zonse zikuyamba ndi pemphero. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, mdzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, tili kudza pamaso panu ndi chimwemwe chachikulu pa tsiku la lero kwa inu mfumu yathu, mwini chilengedwe chonse, kuti mwalola pa tsiku la lero, tsiku lalikulu kwa ife, kuti ndi mtsogoleri wathu President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kuti wabwera kudzationa kuno, mupereka mtendere wotere ndi bata. Zikomo kwambiri, Mulungu wathu. Ndipo tili kupemphera tsopano kuti mutenge gawo kutsogolera chilichonse chimene chakhala chili kuchita malowa wonse akatenga mbali kulankhula khana wo ndi wolankhulitsa. Mwapadera topempherera President wathuwa, popeza ndi waukulu kuyendanso malo osiyanasiyana pa tsiku la lero, mwaperekeze mwile nawo mpaka tamaliza zonse, chifukwa cha inu Yesu Khristu Ambuye wathu. Makamakaso Mulungu wathu, ndapatsa mtima wa mtendere nthawi zonse, wokonda chitukuko nthawi zonse, kulimbikitsa aliyense azikhala wokhululukirana. Adalitsena mtsogoleri wathu Abusa Chakwera pamene akutsogolera, mukhale nawo nthawi zonse. Pamene kale mudzakhala ndi aliyense amene atumikira inu mu mzimu ndi choonadi. Mdzina la Yesu Khristu pemphera, amen. Zikomo kwambiri, abusa. Tipemphenso a Senior Chief Nankumba, agogo, mutilankhule please. Senior Chief Nankumba, agogo, mutilankhule please. Zikomo kwambiri. Choyamba ndifuna ndipereke ulemu kwa President yathu a dziko lino la Malawi, amene lero zakukomerani kubwera kuno ku Cape Maclear. Bwana, mulandire ulemu wanu. Ulemu upite kwa mayi athu, mayi a fuko lino la Malawi, amene mukukangalika nawo kuzungulira dziko lino la Malawi. Amayi, landirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa mafumu onse amene mwafika pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Ine choyambirira bwana, mmawa uno ndifuna ndikulandireni kuno ku Cape Maclear ndi manja awiri. Bwana, khalani womasuka. Mwafika kuno ndikwana mkumba ndithu. Kuchokera pano kufika kumene kuja ku headquarters kuja anokendana mkumba ndithu. Ndiye ifeyo takuthokozani kwambiri chifukwa mwakumbukira kubwera kuno ku Cape Maclear. Koma choyambirira bwana, ndifuna ndikuthokozeni kwambiri. Mutafika pa mpandopa mwakonza msewu wochokera wochoka kumene kuja ku Monkey Bay kudzafika kuno ku Cape Maclear. Bwana, ndifuna ndikuthokozeni kwambiri. Msewu umenewu ndi msewu wofunikira kwambiri bwana. Chachikulu msinkhu ndithu munangotilawitsa kuchokera pamene paja kudzafika apa. Inu bwana, mwaona msewu umene mwayendera kuchokera ku Monkey Bay kudzafika pena pake kuthamanga kwambiri, koma kuchoka pamene paja kudzafika kuno mwaona nokha bwana, mavuto okhaokha. Bwana, ndithokoze kwambiri boma lanu, ngakhale wena akuchuluka nzeru, koma MCP ndi manthu wa zipani mdziko muno. Zipani zonse zija zabadwazi zachoka mu chipani chimenechi. Lero umachitukwana ndi kumachinyoza, koma tsoka linalo ndithu. Munthu sutukwana amayi wako iyayi. Bwana, tikuthokozeni kuno ku Cape Maclear. Njala imabwera kwambiri kotero kuti chimanga chimene munatumiza chinabwera kuno, anthu tinalandira kuno. Tikuthokozeni kwambiri kumatikumbukira, komanso ngati chimanga chimenechi mupitirize kumatipatsapatsa kuno ku Cape Maclear. Bwana, ndithokoze kwambiri kuno ku Cape Maclear ndi ku tawuni ndithu. Azungu satu mwinanso katikati mwa azungu mwina akuvoteraniso bwana, tili nawo konkuno ndithu. Anyamata wathu akwatiwa azungu kuno, kotero kuti sitikuchita nawonso mantha. Tikukhulupirira kuti voti imene tiponye masiku awiri atatuwa, azungu sakhala momwemo. Ndiye ndithokoze kwambiri kuti pamene mwafika pa mpandopa mwayikumbukira Cape Maclear kuyipatsa nyumba za polisi, komanso tikupemphani kuti nyumba za polisi zayambidwa, koma polisi yeniyeniyo ofesi kukadalibe. Ndiye zimenezi tikonzereni, mutikonzere kuno ku Cape Maclear kuti anthuwa azikhala momasuka. Tikuthokozeniso bwana, simunalekere pomwepo iyayi, mafumu mwakweza iti, mwakweza mafumu ambiri kwabasi. Andikukweza kumeneko simunangokweza iya, ndi malipiro omwe mwatikwezera. Ndiye bomalo liposa pamenepa, amene mubwerenu ndiye muchita chiyani? Bwana, tikuthokozeni, mwakwezanso Monkey Bay ku Lake Service. Lero lino mwayibwezeretsa kuti ikhale Lake Service monga mmene idalili kale. Bwana, tikufuna tikuthokozeni kwambiri, mwagwira ntchito yotamandika kwambiri. Bwezeretsani zina zimene zinaonongeka, chifukwa amene ankakonzawo adali ndi mapulani wawo nthawi imeneyoyo. Lero lino pamene mwabwera ino, akonzani china chilichonse chimene boma limene lija linakonza. Konzani zimenezo kuti anthu amve kukoma. Bwana, boma lanu likusiyanitsa pakati pa mafumu ndi zipani. Masiku akale timati tikakhala nthawi ya ndale ngati ino, tinali pa mavuto mafumu kwambiri, mafumu kumapakika ndi nkhani za ndale. Koma boma lanu bwana, mukupatula mafumu ali apo. Zandale zili apo, ife Kuyenda momasuka muno ndi mawu amenewa, tifuna tikuthokozeni bwana, komanso ife tonse mafumu kuno tagwirizana, tamangana chimodzi. Tsiku ndi lomweli, tikuchita zomwezo zomwezo tipanga ife. Bwana, mtengo wabwino wa mango umadziwika ndi zipatso zake. Zipatso za munthu ndikhalidwe, kotero kuti ife kuno tagwirizana, tasonkha mwana mmodzi, Gerard Kazembe. Alipo pano? Ali kuti Gerard Kazembe? Kazembe. Jerry, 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 Jerry. Bwana, takupezerani mwana ameneyu chifukwa mbuyomu mwakhala mukugwira ntchito zanu, ma MP otsutsa boma kwa akuno kwa Nankumba, sizingayendeya, sizingayendeya. Lero lino tapeza Gerard iyu, ndi amene mugwire ntchito, mtumeni ameneyo oti chimanga Jerry, Jerry, Jerry. chinafika, chimanga chimeneyo chodzera mwa Gerard. Ndimo amenewa, Mulungu akudalitseni bwana, ntchito yabwino. Ife tili mbuyo mwanumo kugwira nanu ntchito. Zikomo kwambiri bwana, zikomo, zikomo. Zikomo kwambiri, mfumu Anankhumba. Choyamba ndipereke ulemu kwa president athu amene abwera pano kuzakhala nafe. Ndipereke ulemu kwa amama. Amama, takulandirani pano. Pa president, mwina mukukumbukira ndinanena mawu amenewa tsiku lina kuti ku Eastern Region mafumu wonse agwirizana. Dzulo tili kuntaja, a paramount analankhula. Lero tili kuno, Anankhumba ndawo akulankhula. Bwana, kuno a Gerard ndine bwana, tikugwira ntchito. Bwana president, zimene mutazione chaka chino, zimene ataona anthu chaka chino pa 16 mtondowu, bwana, anthu azizimuka. Ife bwana sitimalankhula, achipani cha Malawi Congress Party sitimalankhula, sitimayankha, sitimanyoza, chifukwa tinatengera inuyo. Koma anthu azizimuka pa 16 September, bwana. Bwana, mosataya nthawi, ndapasire ainake amenenso akuyima kuno, amenenso ali a deputy secretary general, kuti alankhule kwa anthu awa, kutinso akulankhulitseni bwana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chipakira mwamba aliyense kumbuyoko uko. Kwacha, kwacha! Dr Lazarus Chakwera, Dr Lazarus Chakwera! Zikomo kwambiri, bwana president. Sindikutayisani nthawi. Inu president wa dziko lino la Malawi, Dr Lazarus Chakwera, mulandire ulemu wanu, komanso ulemu wanu mama wathu, the First Lady of the Republic of Malawi, Mama Monica Chakwera, ulemu wanu. Mulandire ulemu wanu inu bambo anga Achalume, regional chairman East, Bambo Foster Ntandama. Ulemu waukulu kuno kwa Nankumba, mwini wake Senior Chief Nankumba, mulandire ulemu wanu. Komanso kuno Gogo Chembe, Gogo Madoti ndi magogo onse, mulandire ulemu wanu. Zikomo kwambiri, bwana. Ife ndife anthu odala kuno ku Cape Maclear, chifukwa zaka 5 zomwe mwakhala president, kulibe malo omwe mwapita kuponda Malawi muno kuposa kuno ku Monkey Bay. Ndikufuna kukuthokozani chifukwa chomwe mwatichitira. Koma lero, abale anga, ndabwera ndi uthenga umodzi, mundimvetse. Cape Maclear, Lachiwiri, aliyense 5 koloko, ngati mmandikhulupirira ine, tichoke kumudzi, tiyende, tipite pa sukulu. Mavoti onse 5000 achakuno mwalembetsa kuno, number 1 Lazarus Chakwera. Munimve, ngati wina wake akuganiza kuti akavotera MP osavotera president, inenso sindikuzifuna. Pokhapo timvetsetsane, akuluakulu. Ngati mumakonda dziko lanu, ife tili kumphikako tikudziwa zomwe bwana achita foundation. Kodi nyumba umayiona kuti ikumangidwa bwino tsiku limodzi? Ineyo ngati mwana wanu ndikukuwuzani, kuyambira ku Nsanje mpaka ku Chitipa, foundation yomwe apanga lay a president, mukayamba kuyiona mudzidzimuka. Kwamangidwa misewu, kwamangidwa nyumba za polisi, ma mega farm ankhaninkhani, kuti ife tikhale anthu ozidalira patokha. Tikumvana right? Ndiye mupaseni mpata President Chakwera kuti 5 years yomwe ikubwerayi amalizise ma program omwe anapanga lay ma foundation. Tikumvana right? Abwana, dzulo ndi SG tinalandira anthu athu aku research ma 11 koloko mamawa, apanga kafukufuku. Bwana, ife tinali okwiya chifukwa akuti mukuwina ndi 59%. Ayi, ndi Eastern Region tiyeni tikavote mwaunyinji, idutse ikhale 65%. Internal poll yathu, kafukufuku omwe apanga anthu athu a research, a Lazarus Chakwera Lachitatu lino akulumbitsidwa ngati president wa dziko lino ndi 59%. Omwe asakugwirizana nayowa azikapanga ndale pa Facebook. Tikati wadya mtoliro, chomwe tikutanthauza ndi ichi: MCP ku stronghold kwathu talembesa anthu 3.2 million, DPP yalembesa anthu 1.7 million, kuno amuluzi Atupele anthu aku Eastern Region 1.8 million. Ndiye DPP yo mavoti kuti ikatenga ku abalota. Lachiwiri lino dziko lino likuvotera Lazarus Chakwera kupitiriza kukhala president wa dziko lino, ndipo Lachitatu, Lachinayi, bwana, silichedwa, tikukulumbisani inu kukhala president kuno ku Malawi. Abwana, ndi mawu amenewo ndikupempheni, ulendo watalika, apaseni moni anthu anu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kwacha kwacha. Ndithokoze kwambiri a Senior Chief Nankumba, lero mwatilandira pano pa Cape Maclear. Zikomo mafumu onse achembe ndi azawo amene mmagonera kuno. Ambuye akudalitseni, chifukwa abusa atipempherera lero kuyikiza tsikuli m'manja mwa Ambuye, titsogozedwe mwamtendere. Ndithokoze kwambiri inu Gerald Kazembe. Naona na afumu omwe valankhula ni mtima wonse, koma ndina deputy secretary general achipani ndi onse akuluakulu akuluakulu achipani kuno, amtandama Chelemesi, tathokoza ndi region yonse. Zikomo, chifukwa malo a Cape Maclear kuno, abale anga, inu mudziwa bwino, koma ambiri a ife sitidziwanso bwino, chifukwa mwina popeza tachuluka vana, sitingadziwe kufunikira kwake kwa malo ngati ano. Koma cholinga chathu nchakuti tere sitima ija nthawi zina timayionera yapo yudutsa uku iziyenda, koma tiikenso yayikulu koposa imene ija, chifukwa ngati kuli malo okongola ku Malawi, kukongola tikukongoletsa ku Cape Maclear kuno ndi kumodzi kwa kumeneko. Nchifukwa agogo amanena kuti kuno kumabwera anthu osiyanasiyana, naonjezanso choti nazungu omwe akwatiwa konkuno. Koma tithokoze chifukwa chitukuko chimene tikukhulupirira Chipangitse Cape Maclear kukhala mzinda wapaderadera. Chitukuko chimenecho chithandizira aliyense wa ife, ngakhale vana wathuwa, kukhala ndi tsogolo lokhazikika, chifukwa ntchito ya kukopa alendo ku Malawi kuno tidangoyamba pang'ono chabe, koma ndi zinthu zimene zithandizire kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mwa msanga, chifukwa inu muyenera kukhala ndi tsogolo lokhazikika, osangoti timabizinesi ting'onoting'ono. Ntofunika pali pano chifukwa ndimene tutithandiza kutipatsa moyo wa tsiku ndi tsiku, koma bizinesi ingachepe iliyonse iyenera kuti ikule. Ndipo mukakhala magulu magulu, mukhoza kuchita zambiri koposa zimene muchita panokha, ndipo inu ndalama zanu zikhoza kuchulukitsidwa mwa msanga, inu nkukhala chikhwaya, chifukwa ife tikufuna tikhale nzikhwaya zathu zathu. Monkey Bay ino nkutali kuti mukafike kuboma, koma mujananenera kazembe ngati kuli malo amene ndabwera kwambiri mzaka 5 zimenezo ndi kuno, ngasi ndimakhala konkuno, nchifukwa chake nchimenecho. Ndiye tithokoze chifukwa mapulani akuti kuno zinthu zikuyendereni pali pano, a NEEF akuthandizeni, angakhale muchita ulimi wa somba, usodzi, ulimi umene uja ufike level ina, osanguti yomwe ija ya tsiku ntsiku kakanuka kang'onong'ono, koma inuyo mukhoza kupindula zedi, chifukwa aliyense akhoza kukula malinga ndi saizi yake. Wati pali achinyamata ambiri pano, pali ana ambiri pano, ifenso dali saizi yomweyi, koma munthu amakula wati, ndiye kuti bizinesi izikulanso wati, dziko lizikulanso mzachuma zake wati, chilichonse chitithandize. Wena amafuna kuti tingopinimbira, tisakhale nazo, chifukwa amafuna kuti akhale okula ndi okhawo, akhale mchuma ndi okhawo. Boma lino lulimbana ndi anthu amene nthawi zina amangofuna kuti kumalawi kuno zachuma zonse azilamulira ndi okhawo, tere kuti ngakhale timabizinesi timachitika kuno tija, ngakhale ino amene muli kupha bonya ena tere amangofuna akulandeni zimenezi, kuti inu amene mugwira ntchito mthukuta lanu nthawi zino osagona usiku wonse, akakulandani zimenezo akaphetse kwina, koma nkukapeza ndalama za nkhaninkhani. Izizi ndi ma process oterewa amafunika kuti inu amene mugwira ntchito tsiku ntsiku mupeze bwino koposa ndinu yonso. Tisakutayeni ayi ngati anthu ongotigwirira ntchito ngati kuti ndinu akapolo. Dziko lino ni dziko la ufulu. Tikugwirizana kodi? Tikuchitiranji zimenezo? Tifuna kuti ufulu ukapezeka pa khomo ndiye ufulu weniweni, koma ukakhala pa khomo nkumangodandaula tsiku ntsiku, zina zimene tikudandaulazi nzomveka, chifukwa chakuti kuno mvula imavuta nthawi zina, ndipo mvula ikavuta ndiye kuti njala iliponso, chifukwa ngakhale wena amene amalimawa akalephera kubweretsa chakudya pano pa trading ngati pano, ndiye kuti aliyensenso sakhala nchakudya. Chifukwa talimbikira ulimi wamthirira kuti chaka chakuti mvula yavuta, nyanja yonseyi ndi madzi ankhaninkhani, tichite nawo. Tere kupanopa chimanga chimene tikukolola, chimenenso tithandizire monga Nankumba adandaula kuno kuti chakudya chizibwera, ngakhale chinabwera chija sichinakwanira aliyense chifukwa anthu ndife ambiri, koma kuti chizifika pafupipafupi, tiwathandize anthu pamene mukugwira ntchito. Ndipo izimenezo sitisiyayi, ngakhale zamtukula pakhomo sitisiya, tionjezeranso anthu ake kuthandizira mafumu kuti akutumikireni nkutumikira ife moona mtima mwachilungamo. Sitisiyanso zimenezo chifukwa tifuna aliyense akhale mfulu weniweni, angakhale anthu amene ali ndi zina ndi zina pa moyo wawo, kaya ndi ulumale wa mtundu wanji. Ife tayika mapulani abwino kuti aliyense ku Malawi akhale wotetezedwa. Ku Malawi nkwa munthu aliyense. Lungalunga mpobadwa, nthawi zina chilema chimachita kudza, ndipo aliyense tikamsamalira chifukwa ali nakonso kuthekera kuchita zinthu zothandizira chitukuko cha dziko lathu, amene wonso tiwateteze, akhale ndi ufulu wawo. Vana yawa chonde msakwatitse ali ang'onoang'ono. Malamulo a dziko lino, inu a senior chief ndi mafumu anu onse komanso azibambo nonse muli pano, wosalimbikitsa ati mdzina la umphawi kuti ayi, mwana sangapite ku sukulu, angokwatiwa. Kumeneko nkumphera tsogolo mwana amene uja. Ife tili kuthandizira mabuloko a sukulu apezeke paliponse, zinthu zimenezo zipezeke. Ngakhale akakhoza kupita ku sekondale kapena apite ku yunivesite, tithandizira njira yonse kuti vana athandizike, aphunzire. Ndipo ngati pali boma limene lathandiza ngakhale pa sukulu ya ukachenjede, kuthandiza achinyamata kuti amalize sukulu yawo, boma lake ndi boma la Chakwera. Ndiye tifuna kuti inu mukhale olimba mtima. Tayika mapulaniso akuti ngakhale mwana akabadwa kutsogolo kuno, maziko ake tiwamuyikire Tsogolo Account. Tsogolo Account njakuti tizimsungira ndalama 500,000 mwana aliyense atabadwayo, mpaka na ndalama zija zichulukitsidwe. Pokwana mwanayo zaka 18 adzakhala ali ndalama kale, chifukwa nthawi imeneyo adzagwiritsa ntchito, akhoza kupita ku sukulu zapamwamba, akhoza kuchitira mabizinesi akuluakulu. Udzakhala m'badwo umene umphawi wadzaoneni ku Malawi kuno udzatheratu. Ena a inu muziona ndi maso anu, ena amene mukutsutsa simziona, chifukwa chikhulupiriro chanu chimene chikupangitseni kuti zimenezi zitheke. Kuno kwathu ndife odala. Si ntchito zokhazi zakuchereza alendo ndi kukopa alendo, si ntchito zokhazo za ulimi, zakuti tilime ngakhale minda ikuluikulu komanso ndi mthirira, komanso nkhani za migodi ndi nkhani zimene kumalawi kuno tazindikira kuti ndi miyala ya mitengo ya mtengo wake, miyala ina yoti pa dziko lonse lapansi sipezeka koma kumalawi kuno. Zimenezo zimene zitithandizire kuti chitukuko chathu chiyende mwamsanga. Tsopano ndikukuwuzani kuti ngakhale panopa mmavutika, chifukwa ngakhale ukachita bizinesi ya somba umafunabe pena ukagule shuga, koma mitengo ya zinthu zimenezi kudula zina mwadaladala chifukwa chomabisa zinthu kuti inuyo mukwiye, munene kuti boma ili silikusamalira. Mnyamata Vitumbiko Mumba amene ndikuyenda naye paliwiroli, kwatsalatu masiku 4 kuti tikavote wadi, mnyamata ameneyu ngolimba mtima chifukwa wafukula zina zimene zimabisika. Anthu kumachita dala, kumafuna kuti zinthu zina Amalawi mkazunzika munene kuti Chakwera sali bwino, koma mapulani awo adatulukira poyera votiso tisanachite. Ndiye anthu adziwa choonadi, chifukwa choonadi nchimene chimatimasula. Wosayendera bodza chifukwa choona kuti akuti anthu andale tidangokhulupirira bodza, ayi, sitifuna kunena bodza. Timavomereza mavuto alipo, koma tayikanso njira zake zokumakumana ndi mavutowo, ndipo enawo tayamba kale kuthana nawo. Tera mfumu ananena kuti amdangotilawitsa utilawitsa, nanga msewu suja wayimira panjira? Kodi azimayi mkamakalawa ndiwo mmesa mmafuna mudziwe kuti kodi zapsa kapena yayo ati? Ndiye mmagodobola mphika chifukwa choti sizinapse? Osatero ayi. Masiku 4 atsalawa, lolani, sonkhezerani moto ukhalepo kuti nkhani ikhale yakuti ndiwo zapsa tsopano ati. Osachita njiru yayi. Tiyeni tionetsetse kuti chitukuko tayambachi chipite patsogolo mwamphamvu. Tikanena za mbiri yakuno, ni mbiri yosayiwalika. Ena amishoni amabwera kuno sadakhale 2 weeks zomwe, chifukwa cha malungo adakhala atafa. Ndadzaona manda wawo kuno 50 years ago, ndili mnyamata pa college. Tidabwera nkuona kuti anthu ena adadzipereka nsembe, sadadziwe kuti kuno ife tikhoza kukhala mmene tililimu ngati mfulu. Nthawi imeneyo samadziwa kuti imfa yawo ikhalanso thandizo la anthu ankhaninkhani. Musamayiwale kuti tikadzimana lero, tikufuna kuti m'badwo ukubwerawo ndi winawo udzakhale m'badwo uli pabwino kusiyana ndi zimene ife tingakhale nazo. Tikumvana kodi? Ndinu angati mdalembetsa kuno? Chifukwa tosamayendera chigulugulu. Wena atatukwana wanthu nkungofuna kuti zawayipira chifukwa waona kuti iwo alibe chawo, masiku folo abwerawa sakavota nuvota komwe. Ndiye kuli bwino kumantukwana. Chakwera sayankha za mtundu umenewo yayi. Ife tifuna mtendere kulikonseko. Takwezaniso manja aja mudalembetsa paja. Nachiona bwino ukonso kunthuzi kumtengo mulipo. MP wanu mkavotera nda Gerald wani, president mkavotera nda? Takwezani manja ntaona ngati nzedi mulipo amphangani pano wani. Tiye tionetsetse chitukuko chathu tisaphere pa njira, chipite patsogolo ndi mphamvu. Ambuye akudalitseni. Ndilakalaka kubweranso kuno tsopano tidzakondwerere chifukwa Mulungu atichitira zokoma. Zikomo abusa, zikomo onse, zikomo. Ambuye akusungeni, zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuyankhula kuno ku Cape Maclear, ku nyanja kwenikweni, kukhwimbi la anthu limene linabwera kuti lizamve mfundo za chitukuko. Ndipo tikachoka pano tsopano ndetu tikulowera ku Mangochi kuboma, kukafika ku Monkey Bay kumenenso atakatambasule mfundo zina za chitukuko. Pamene tikuyenda kupita kumeneko, tikuperekeni kwa anzathu kukwacha mu mzinda wa Blantyre komanso kuchichiri mu mzinda omwewo wa Blantyre. Zikomo kwambiri.